Langngan te babanganna te katongkonan pessulunan to mario, ta patana rampa talinga deuanta. Ta peledan maya-maya pili pa'peranginta kilangngan undandangan sangrara'ta dao mai te tongkonan kada, rombongan sitarru'na to la umpasakka kalena. Iamotu rombonganna sia Nenek Nita Lempo, rombonganna Bati almarhum Indo' Ruru, Tampak Tonglo, rombonganna Papa Dita jomai Palu, rombonganna Papa Atto Tonglo, rombonganna Papa Ruru Tonglo, rombonganna Papa Anni Palu, rombonganna Papa Jesi Tonglo, rombonganna Papa Regan Tonglo, rombonganna Selvi Tonglo, rombonganna Papa Putri Polewali, rombonganna Papa Aldi Bo'nelemo, rombonganna Mama Jemi Kiding Salusopai, rombonganna Yesi Lumembang Leatu Sangalla, rombonganna Ambe Rikar Kurra, rombonganna Nenek Nita Lempo. Iyo, dipakalolo rombonganna Ambe Pikar Kurra. Rombonganna Papa Caca Lempo. Rombonganna Bati Nek Sulle Lolai. Rombonganna Nenek Nita Lempo. Rombonganna Mama Frengki Lolai. Rombonganna Nenek Lembang Lolai. Rombonganna Bati Nek Datu Liling Lolai. Rombonganna Bati Nek Ruru Lolai. Rombonganna Bati Nek Tengge Makale. Rombonganna keluarga Papa Fian ba'tu Nek Yanses Batu Papan Makale. Rombonganna sia Nek Mendoe Salubela. Rombonganna Nek Rian Salubela. Rombonganna Pa Nek Rian Salubela. Rombonganna Nek Eri Leatung Sangalla Utara. Rombonganna sia Nek Pingka Borong. Sitarru'na rombonganna Norman Randanan ba'tu Rensa Patasik, Sorong, Papua Barat. Rombonganna sia Nenek Rikar Karassik Pa'gasingan. Rombonganna Papa Brian Manado. Rombonganna Papa Brian Manado. Rombonganna Majelis Gereja Jemaat Pa'gasingan. Rombonganna Pa Majelis Gereja Jemaat Pa'gasingan. Rombonganna Filipus Kamoda. Rombonganna Adriana Kamoda. Iyo, ia nasang to tu rombongan tu mangka disa'bu tu songan rara'na dao mai te tongkonan kada, tu la umberan kambutu rara'na, la umpalidan katongkonan. Tollong oi, senga' oi, ombo' oi, laen oi. Tallan oi sangsalu rekke, endek oi sangminanga lambe'. Tang tatiro rika lako, tang ta'pa rika matanta. Karrang to bulungku, singga kusare seboko'ku, untiro ambana londong passiruanna muane. Untiro ambana gayang passiruanna sarapang, untiro ambana rara passiruanna bulaan. Manda unnallonni mamma' kada nasedan sarong nene' diponene'. Bintin untulambenni tang malilu tindo bisara natoke' tambane baka to dolo manglentenan panikuan. Kumua ke bendanni ada'na rampe matampu' ke tunannang sangka' kabotoan kulla'. Susi diong te ma'allo totemo diong te kulla' to marassan. Tontongki umpokada kake'deran, umpana'ta kamalean, tengka tama te kamarintinan, mengkara'pa tama te kamadandenan. Makalima'naraka tontongki ungkasiri' datu inde aluk mangka natengko Puang Matua allo angina. Ra'danki ungkatumpak ampu lembang sangka' mangka napamangka salaga to kaubanan. Dao palisuanna Batara Kulla' mangka dipelendu'. Belanna dadimo te dabate mai buanna rampanan kapa', kombongmo ta'binna pa'sullean allo, napomakambamo takinan pia, napomamidanganmo semberan lotong ulu tete manikta tengka tama te kamarintinan, mengkara'pa tama te kamadandenan. Tongkonmi batu rupanna, pantarisan makaraengna. Pantaranakna basse kakanna padang di Makale. To bendan patutungan bia' tu langda' te tangan massulo-sulo. Unnamboran tida masak sangpatikanna bisara dao te kuli'na padang, tang naissan mekataka, tang natandai mekaboyo, lu rekke lu sau' umpatale ambun sukaran alukna datunna suruga, lan mai lontara makaraengna dao tumampa rara'ta. Langngan duka sia io kalamba sibarrung barana, pantaranakna padang di Tolo, lili'na padang di Madandan. Langngan duka sia io kalamba sibarru barana, pantaranakna padang di Sangalla, lili'na basse tangngana, pantaranakna limbu a'pa'na tiumba padang ri Leatung digente' rindingi daun ninduku sapan kua-kua. Langngan duka sia io kalamba sibarru barana, pantaranakna deata Sopai, palolloanna tondok tonga di Randan. Lindo duka sanda lindona, ombo' batu rupanna, pantaranakna to dao padang tipassare gayang tiampallen doti langi' bala batu bendan rara' pangrampa rante bulaan. Ia padang rongko', ia daenan batu lapparan padang naissan to toyang tondok tipaseno garaganna lalo kolelean uran, nalando lalanni to randan langi', nalangka mambela to lelean uran, lili'na padang di Sopai, padang di Lolai, negeri di atas awan tungkasanganna. Koe to diong pitu ulunna salu, karua ba'bana minanga. To sabasse to nene'ta, sangkalapanda to dolota, tellu boccoe te dicappa galla', appa' pada-pada, tiumba padang ri Polewali. Mengkara'pa batu rupanna, pantarisan makaraengna palisu rara'na padang di Sulawesi, bombong bulaanna daenan di Celebes, padang maririnna tallo, tiumba padang ri Palu. Mengkara'pa batu rupanna, pantarisan makaraengna ulu gayangna padang di Sulawesi, tondon karopokna daenan di Celebes, lili'na padang ri Manado, bambana Tondano. Lagi kua selamat baku dapa', torang samua basudara. Mengkara'pa tampa rapa'na, tasiki batu rupanna, pantaranakna randan langi', panglolloanna lelean uran, lili'na padang di Sorong, tariki tiku randanna padang ri Papua. Kikua tommi ke'de' dio mai, lao lamban sambali mai. Tommi ma'lopi dao salebu', tommi ma'koli dao gaun, umpopani-pani angin, umpolenteke tarimpulu. Pakapa tommi unnete danna ri lambe' ilan tangngana tasik. Tang mataku' batang dikalemi, tang magiang tondon to batangmi, ammi sadio-diona mai saun tangngana lalammi. Apa la tapatumbari lako la deduang diapari. Ke bu'tui sanglindo susinna, sangka' kabotoan kulla', tapourung tontong unnallonni mamma' kada disedan sarong dao tangngana sondong. Untu lambenni tang malilu tindo bisara ditoke' tambane bake dao tiku tambenna tana nassamba. Taunnangkaran tangkean suru' te tangan lindo sara'ka, tatengka tama te tarampak disali sangka', mengkara'pa tama te luba'ba didarandang palelean, tatiumba ma'rendenan tedong, dolloko ma'tokonan laki. bantang tau la'bi. Ra'dankanni messiman rokko panglisuan rara'na inde garuga ampu lembang. Tu marassanna nai sussare gayang te mai bukunna buangin. Tarongkona kayu asik bintin messali rara' te mai lollo'na sendana lalong. Te mai gayang diarru'na tongkonan layuk. Sarapang dipeang la'na esungan pa'kalandoan. Te mai to dilando lalanni lako ba'bana lembang ke bendanni bongana gau'. To dilangka mambela lako pentutuanna koli-koli rara' ke tunannangi salekona pananda bisara. Belanna digente' bati'na ranggaina taru turiangna lallo bisara. Manarang diong ballaran nampa' pande diong rantean tuyu, ke denni gandang sikundun tandilo makadirapa. Tibenan mabekoi madiong suleng karara'ta sorongan wai lassu. Tiamba sulipakki maniong isungan makaraengta baenan sakke dipamatanak. Tabe', la kikambio santong sangarara'ta, tang la napotiramban tua'ta, la kika'bi' riti bulaan pa'gantianan makaraengta, tang la napoli'pang parayanta, tete manikta tengka tama te kamarintinan mengkara'pa tama te kamadandenan. Iamotu katongkonan kamarintinanna Nene' Nita, sia nene'na Nita domai Lempo. Belanna taruku to siosso' mimi' to siturang dadi, narampo unnangkaran tangkean suru' te tangan lindo sara'ka, rampo ma'rendenan tedong, tiumba ma'tokonan laki. Sitarru'na, katongkonan kamarintinanna bati' almarhum, bati' almarhumah Indo' Muru, bati' almarhumah Indo' Muru, damai Tampak Tonglo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Dita, sia papa'na Dita, dio mai Palu, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Atto, sia Papa Atto domai Tonglo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Ruru, sia Papa Ruru domai Tonglo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Anni, sia Papa Anni dio mai Palu, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Jesi, sia papa'na Jesi domai Tonglo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Regan, sia papa'na Regan domai Tonglo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Selfi, Selfi domai Tonglo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Putri, sia papa'na Putri diong mai Polewali, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Sela, katongkonan kamarintinanna Papa Aldi, sia Papa Aldi damai Bo'ne Lemo, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia papa'na Stepi, katongkonan kamarintinanna Mama Jemi Kiding, sia Mama Jemi Kiding damai Salu Sopai, untanda tasikki rara makamban lako Tobalu, katongkonan kamarintinanna Yesi Lumembang, Yesi Lumembang lammai Leatung Sangalla', tu'tun ma'tangkean suru', katongkonan kamarintinanna Ambe' Pikar, Ambe' Pikar diong mai Kurra, mempatumali tu'tun kaboro' lako Ambe' Tasia, katongkonan kamarintinanna Nene' Nita, Nene' Nita domai Lempo, tu'tun torro metua, katongkonan kamarintinanna Papa Caca, sia Papa Caca domai Lempo, tu'tun torro metua, mintu'na to, la umpasundungki katongkonan, lidan tama lantang nomoro 3 sae lako 12, sitarru' lantang nomoro 3 sae lako lantang nomoro 19, na inan letter I. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Senene' Rikar, Senene' na Rikar Karassi Pa'gasingan, Rompo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Brian, Papa'na Brian jomai Manado. Rompo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Papa Sela. Katongkonan kamarintinanna Papa Brian. Katongkonan kamarintinanna Papa'na Brian Manado. Rompo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Papa'na Misel. Katongkonan kamarintinanna Majelis Gereja Jemaat Pa'gasingan. Rampo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Penatua Edison Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna pa Majelis Gereja Jemaat Pa'gasingan. Rampo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Diaken Peter Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna Filipus Kamoda, Filipus Kamoda Pa'gasingan. Rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako Papa'na Sela. Katongkonan kamarintinanna Adriana Kamoda, Adriana Kamoda Pa'gasingan. Rampo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Papa'na Misel. Mintu'na to, mintu'na to la umpatarruki katongkonanta ba'tu la umpasundunki kamarintinanta. La langnganki alang letter C. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Anto, sia Mama'na Anto Lion, rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu, la mentama 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Norman Randanan ba'tu Rensa Patasik, Norman Randanan ba'tu Rensa Patasik, Sorong, Papua Barat. Rampo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Set Sampelawang. La umpatarruki katongkonanta la langnganki alang letter C. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Batine Sulle, Batine Sulle Lolai. Rampo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu, la mentama lan 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Mama Frengki, Mama'na Frengki Lolai. Rampo tongkon mempatu lako to balu, la mentama 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Sene Lembang, Sene Lembang dao mai Lolai. Rampo tongkon mempatu lako to balu, la umpatarruki katongkonanta ba'tu la umpasundunki kamarintinanta. La mentama 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Batine Datu Liling, Batine Datu Liling Lolai. Rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu, la mentama lan 19 30. Katongkonan kamarintinanna Batine Ruru, Batisane Ruru Lolai. Rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu, la mentama lan 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Batine Tengge, Batisane Tengge Makale. Rampo metua, la mentama lan nomoro 3 sitarru' lan nomoro 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Fian, keluarga sia Papa'na Fian ba'tu Yanses, Batu Papan Makale, rampo metua, la mentama lan 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Sane Mendoe, Sane Mendoe Salubela, rampo mempatu mali' lako to balu, la mentama 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Sane Rian, Ne Rian Salubela, rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako anak to mate, la mentama lan 19 lan 30. Katongkonan pakamarintinanna Ne Rian, katongkonan pakamarintinanna Sane Rian Salubela, rampo tongkon mempatu mali' tu turun kaboro' lako Desi, la mentama 19 lan 30. Katongkonan kamarintinanna Sane Eri, Sane Eri Leatung Sangalla Utara, rampo tanda tasikki rara makamban untoling bulawanna bukutang sipiaderan, tutun matangkian suru' la mentama 13, 18. Katongkonan kamarintinanna Sene Pingka, Nene'na Pingka Borong, rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu, la mentama 19 sitarru' lan 30. Katongkonan kamarintinanna Bapak Ayu, Bapa'na Ayu, Kandian Litak, Liap, Lion Tondok Iring, rampo mempatu lako to balu, la mentama 19, 32. Katongkonan kamarintinanna Ayu ba'tu sia Ma'sean jomai Papua, rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako Set Sampelawang. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Kembar jomai Balikpapan, rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Ne Pariu, Sane Pariu, Buyung Tana Luwu Timur, rampo mempatu mali' tu turun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Markus Kiding, Markus Kiding, Bontang, Kalimantan Timur, rampo tongkon mempatu lako to balu, la mentama lan 19 sitarru' lan nomoro 32. La kukusisimo sangararata ko atantanan bulawanta, na lambiran dan diburukki na dete bokal lengko na lilaki do mai te tongkonan kada na kukua tabe'. Denni mani te mai sangararata pangantanan bulawanta, tanda butunta raka pempatuanta raka tama sero pinda lidan tama pili pato malinta la kukua tabe', takaringanan kaleta tarampo inde meja protokol tapasitolonganni na masero pindan pa'gantananta. Tabe' lako kita salurara salubuku tumanda panariatannu lantang karampoan boyo garuga ampu lembang kukua tabe'. Tabuka ilong masuleng karara'ta, takau karan koli kallentekta, tatibiru marampa' lako inan te mangka dipapatuangki' dio padako' tamane pasumpu lolokna, paupu' pendaunanna tu jona katongkonanta. Yang pertama. Kamarintinan sitarru'na tu la mpasakka' kalena, la tumengka tama te kamarintinan, iamotu katongkonan kamarintinanna sia nene'na Misel, domai Pangala', sangsiturusan sangtiangkeranna sia Papa Kenso, domai Pangala', sangsiturusan sangtiangkeranna sia Papa Sifa, dio mai Palopo, sangsiturusan sangtiangkeranna sia Papa Agus, dio mai Jayapura, Papua, sangsiturusan sangtiangkeranna sia Nene' Sifa, dio mai Palopo, sangsiturusan sangtiangkeranna sia Papa Irjon, domai Pangala', sangsiturusan sangtiangkeranna sia Papa Yustin, domai Pangala', sangsiturusan sangtiangkeranna sia Nene' Lisa domai Pangala', sangsiturusanna sia Tangkelembang domai Pangala', sangsiturusanna sia Nene' Anjas domai Pangala', sangsiturusanna Pamman, sangsiturusanna Pamman domai Dulang Pangala', sangsiturusanna Nene' Melda, Perindingan Pangala', sangsiturusanna Papa Kesia, dio mai Sika, sangsiturusanna Tappi domai Pangala', sangsiturusanna Nene' Kembar domai Pangala', Rantepolu, sangsiturusanna Iamoto tu rombongan mangka kisabu'. Ke sakkamiki' ti babanganna te katongkonan, ma'din tapatengkai mai. Ya, dadi iatu sangsiturusan sangtiangkaran tu mangka kisabu', keluarga besar domai Pangala', tapatengkami mai. Ianna sundun dako' te sangsiturusan sangtiangkaran domai Paku Dende dan sekitarnya. Ia dadi penduampa rombongan la tama tamane massarapan. Laenno. Tiumba oi sampurari, dollokoi ula' balu, sawa siri' soi sinna. Te mai to laen-laen dadinna, senga' kombong garaganna. To diparede bumbungan, to dao padang dipangala'. To manarang tumanumbua, pande rumanduk pa'karuasan, umpapada-pada sangka', umpasitinti bisara, layan kalangnganan kulla', layan kadellekan allo. Angga to nataranak pemalinna nene' titatallu ilan padang digalinggang to kulla' pura dipelendu'. To nabantan pemalinna sia nene' po pinamile allo paa anna to langi'. Anna ke'de' sia nene' allo paa umpolalan padang ditora, ungkabasse padang diria, unnola padang dilempo poton, unnola pambuso deata, ullamban pangkalo' Puang mengkara'pa ri bulu langkan. Rampo torro marinting tu'tun unnisung madandeng. Belanna dadimo buanginna aluk narampanan kapa', kombongmo ta'bi katotena, sangka'na pa'sullean allo. Karampoanta massola nasang, kamenden meranta angga mairi', tang la bangaran sangka', tang la panikuan bangla', situru' sangka'. Natuang lamban nene' diponene' to mangtatallu, daya padang digalinggang to kulla' pura dipelendu'. Tang la silaenan sangka' natanan tallang nene' diponene' ilan te padang dilemo. To dolo dipotodolo ilan te bamba senga'. Kumua ke denni aluk ula rara'na kamarintinan, renden mulawanna kamalandenan, moi anna mambela lalan taola, malangka pa'taunan kalambanan tapolambanan, inang la rampoki' massola nasang, inang la tu'tunki' angga mairi', umpopetanda marendeng batang dikaleta, umpopetua ponno tondon to batangta. Makalima'na raka belanna tontongki' ungkasiri' datu aluk naranduk tengko Puang Matua dao tangngana langi' allo angina. Ra'danki' ungkabangnga ampu lembang sangka' napamangkasa laga to kaubanan do panglisuanna Batara kulla' mangka tapelendu'. Alukna kasosi tamben sangka'na passullean allo. Belanna makambanmo ia duka lalanna kasosi tamben. Dikki'mo lambananna bara' sipinan. Dadimo buanna rampanan kapa', kombong ta'binna pa'sullean allo. Napomakambanmo te mai takinampia, napomabidanganmo te mai semberan lotong ulu. Tete manikita, anta tengka tama te kamarintinan, mingkara'pa tama te kamadandenan, unnangkaran tangke assuru' te tangan lindo saraka. Namarassan kumombong tengko situru' to massanda malotong, unggaraga sangke'deran to ma'bilang te diramme. La langngan sanglaueran, la endek sangente' napelalan, la umbaenan kada kaboro', la umpakulea bisara memmase kumua, sampa batingki motondo pangngo'tonan marioki. Kutendengki talu langngan, kilolloangki talellua, talu langngan sola nasang paraya angga mairu'. mintu'na katangmaupuran, mintu'na katangmau palambiran. La tapatorro mello bang tella lan te alla'na kamarintinan, la tapaunnisung maya-maya lan te lambananna kamadandenanna, dennomora upa' dipaupa', paraya dipoparaya. Kulangngan paundandan gayang sangara'ta dao mai te tongkonan kada, kuendek palampa toko suke bulawan, pa'gantanan bulawan to dao mai te panitona pa'ulelean tanda manassana to jona katongkonanta. Iamotu sangsiterusan sangtiang geranna Sinane Misel. Sangsiterusan sangtiang geranna Sinane Misel dao mai Pangala', rampo tongkon tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Misel. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kenso, sia bapa'na Kenso dao mai Pangala', rampo tongkon mempatumali lako bapa'na Misel. Katongkonan kamarintinanna Bapak Sipa, bapa'na Sipa jong mai Palopo, rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako bapa'na Misel. Katongkonan kamarintinanna Bapak Agus, bapa'na Agus jong mai Jayapura, rampo tongkon mempatu lako bapa'na Misel. Sangsiterusan sangtiang geranna Sinane Sipa, nene'na Sipa jong mai Palopo, rampo tongkon mempatu lako bapa'na Misel. Mintu'na to la mentama lantang 23 sidaru lantang 24. Katongkonan kamarintinanna Bapak Irjon, bapa'na Irjon Pangala'. Rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako bapa'na Misel. Katongkonan kamarintinanna Bapak Yustin, bapa'na Yustin jong mai Pangala'. Rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako bapa'na Misel. Mintu'na to la mentama lantang 23 sidaru lantang nomoro 24. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Sinane Lisa, nene'na Lisa Pangala'. Rampo tongkon mempatu lako Rande, la mentama 19 sidaru lantang 30. Katongkonan kamarintinanna Tangke Lembang, sia Tangke Lembang jong mai Pangala', rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako Rande, la mentama lantang 19 sidaru lantang 30. La kipasusimu sangrara'ta, pa'gantanan bulawanta langngan kirorronganni dao mai te tongkonan kada. Na den sia upa'na iatu katongkonanta la sumpu lolokna la upu' pendaunanna. Tabe' lako kita salu rara salu buku tu manda' panaria tannun inte lantang karampoan boyo' garuga ampo lembang kukua tabe'. Tabuka iulangmo suleng karara'ta, takokaran kuali gallem tekata, tatiberu marampa' lako inan to mangka dipapatuangki' na dio padako' tamane pasumpu lolokna paupu' pendaunanna tu jona katongkonanta. Rombongan sitarru'na tu la soyan kambutu' rara'na tama te tarampa disali sangka', iamotu sangsiturusanna Papa Meli dao mai Paku Dende, sangsiturusanna Papa Enni dao mai Paku Dende, sangsiturusanna Papa Maya Manokwari Papua Barat, sangsiturusanna Papa Fatra Makassar, sangsiturusanna Papa Atle Balikpapan, sangsiturusanna Papa Ani, Papa Fani Paku Dende, sangsiturusanna Papa Vanessa Malaysia, sangsiturusanna Papa Brilian Timika, sangsiturusanna Papa Brian Puncak Jaya, sangsiturusanna Andi Padatu Paku Dende, sangsiturusanna Duma Padatu dao mai Paku Dende, sangsiturusanna Anto Padatu dao mai Paku Dende, sangsiturusanna Bati almarhumah Parekala dao mai Paku Dende, sangsiturusanna keluarga almarhum almarhumah Mama Eseng Pare-Pare, sangsiturusanna Mama Selin Tarongko, sangsiturusanna Reni sola siulu'na diong mai Bone-Bone, sangsiturusanna Tian ba'tu Papa Naya diong mai Pare-Pare, sangsiturusanna Nene Vincent dio mai Kendari, sangsiturusanna Bati almarhumah Indo Pasa dio mai Banua Kasalle Luak. Sikutana ba'ba kalua'na lepongan bulan, ampang bilikna tana matarik kalua'. Sikutana ba'ba kalua'na padang di Indonesia. Sikuan ampang bilikna tondok di Nusantara. Sikutana randanna langi', sikuan lelean uran. Napourung unggaraga sangke'deran. Nakumombong sangtiangkaran. Tiroi, tiroi lako. Tungka pata'pai mata. Nadoloan simbolong maniki namatalalanni lokkon loe rara'. Timai salombe parerung tinting paonganan. Nabelo-beloi sarong, natiantenni kambuno. Sarongna tongkonan layuk, kambunona esungan pa'kalanduan. Tiumba batu rupanna, tongkon pantarisan makaraengna, pantaranakna to dao padang, tipassare gayang, tiampallen doti langi'. Tondok pangalloan ma', pangatoran tida-tida, lengke sarita to lamban. Padang umpoulu mala'bi', padang diperangian. Umpoingko' bulawan, padang dilekke. Lili'na bamba 11 bua'na.